Awe, Gabinete AVB Futuro su presencia ta den bario di San Nicolas. E proyecto di Baki den Bario ta den e bario di San Nicolas. Nos ta reconoce cu den nos comunidad tin hopi preocupacion pa cu e posibilidad pa nan por deshaci di nan desperdicio. Hopi di esnan cu no tin recursonan financiero pa por haci esaki. Pero tambe nos ta mira cu tin un acumulacion den diferente sector di nos barionan unda cu desperdicio a acumula. Y esaki ta un decision politico di Gabinete AVP Futuro pa continua cu e proyecto aki, pa sigui sostene y engrandece e proyecto aki. Awe mainta nos por mira ya caba den menos di tres ora bo tin mas di 90 pick-upnan cu a acudi na e tereno aki pa deshaci di nan desperdicio. Bo ta mira hopi baki, e ta un esfuerso colectivo di diferente departamento y mantene nos pais limpi, mantene nos pais harmonioso, crea un ambiente dushi, positivo pa nos hendenan por biba den, ta locual cu nos ta considera un derecho fundamental. Y den e cuadro aki, sigur pa turismo tambe ta importante, pasobra Aruba ta nos cas y nos cas nos tin cu mantene limpi y den nos cas nos ta ricibi bishita. Nos ta ricibi turismo, nos ta mira cu e desaroyonan di vacation rentals, bo ta mira cu tin presencia di turistanan den diferente barionan, den diferente areanan rural di nos pais. Y tambe nan ta aprecia cu nos areanan, cu nos barionan ta limpi, harmonioso y esaki tambe tin su beneficionan pa cu turismo. Y den e cuadro aki, den e ultimo encuestanan cu a wordo haci pa ATA nos ta mira cu locual cu a wordo aprecia semper di Aruba ta cu Aruba ta wordo reconoci pa su limpieza, pa su cleanliness manera nos bisa na ingles, y esaki ta algo cu nos tin cu conserva. Nos kier mira mas trafico di turismo den nos barionan y esaki ta rekeri tambe cu nos ta intencionalmente haci esfuerzo pa mantene nos barionan uno dushi pa biba pa nos propio hendenan, pero dushi tambe pa nos turistanan por bishita. Y den e cuadro aki e proyecto aki tambe ta importante. Pa es motibo nos ta hikinan pa sostene nos Prome Minister cu tin un pasion y curason pa e tipo di proyectonan aki cu ta conecta cu nos comunidad. Pasobra un bes mas bo ta wak Gabinete AVB Futuro, bo ta wak ministronan, mandatarionan meimei di nan comunidad, den barionan, conecta cu pueblo pa asina yuda soluciona e retonan grandi cu nos comunidad ta enfrenta. Y mi ta sigur un bunita iniciativa cu a continua di nos Prome Minister Eman y nos ta ey como parti di Ministerio di Turismo pa sostene esaki pasobra Aruba ta nos producto, nos producto nos tin cu conserve, nos tin cu mantene limpi, nos tin cu perserve, uno pa mantene e felicidad di nos propio hendenan pero tambe pa garantisa e experiencia y felicidad di nos bishitantenan. Sumamente contento, nos ta mira caranan contento, hendenan alivia, un sentido di alivio cu nan por deshaci di nan desperdicio pasobra si bo mira e diferente factornan e diferente consecuencianan cu acumulacion di desperdicio den bo hogar, den bo alrededor, den bo bario por tin, bo ta mira cu tin consecuencianan tambe pa e higiena, pa e salud di hende, pa e ambiente den cual ki hende ta biba den. Y manera nos a indica caba, bo tin diferente tratadonan internacional di parti di gobierno e tin cu intensiva y e tin un responsabilidad tambe pa atrabes di diferente decisionnan politico, trayectonan, proyectonan, garantisa cu nos hendenan ta biba den un ambiente limpi, den un ambiente harmonioso. Y esaki, manera mi a indica, ta un derecho fundamental di nos hendenan pa biba den un ambiente harmonioso. Nos ta mira diferente, si bo cana den barionan bo ta identifica diferente casonan unda cu desperdicio a causa efectonan pa cu salud di hende. Te kinan a yega cu e maneho di e gobierno anterior unda cu desperdicio a acumula y salud di hende a deteriora. Y esaki ta locual cu nos intencionalmente, colectivamente, expersonan entre diferente ministerio, entre diferente departamento, nos ta purba di soluciona e reto aki pa garantisa quality of life di nos hendenan, calidad di bida di nos hendenan. Parti di enfoca ariba calidad di bida di nos hendenan ta enfoca tambe cu nan ta bibia den un ambiente limpi, harmonioso, unda cu nan por tin e posibilidad di deshaci di nan desperdicionan y esaki ta un proyecto pa sostene e idea y e vision aki. Mi mensahe pa comunidad ta pa nos stima Aruba, Aruba ta nos hogar, Aruba ta nos cas, nos cas nos tin cu cuide, nos tin cu atesora y den e cuadro aki tambe ta importante pa nos mantene nos cas limpi. Uno pa nos mes por biba den, pero tambe pa nos por ricibi nos bishitantenan den un cas limpi, harmonioso y mi ta kere esaki ta e mensahe cu nos por comunica na comunidad di Aruba y ta bay tin mas sesion di trayectonan di baki den bario, den diferente otro barionan y pa nos comunidad keda pendiente di esaki tambe y pa awe nos ta keda ante Djasunor y Un saludo cordial pa nos comunidad y un invitacion special tambe pa nan.